Бу күннэргэ Саха сирин биллиилээх судаарыстыбаннай уонна общественнай политическай деятелэ, Холбос эргиэн потребительскай кооператив тэрийээччитэ уонна бастакы председателэ, саха литературатын саҕалааччылартан биирдэстэрэ Кузьма Гаврилов төрөөбүтэ 125 сылын туолла. Бу бэлиэ күҥҥэ бүлүүдээх тэрээһиннэр Дьокуускайга уонна Кузьма Осипович төрөөбүт дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бараллар. Бүгүн Холбос эргиэн потребительскай кооператив дьиэтигэр Кузьма Гавриловка анаммыт мемориальнай досканы арыйдылар. Потребительскай кооперация эргиэн экономика колледжыгар кини аата иҥэрилиннэ. Сотору кэминэн колледж аттыгар Кузьма Осипович бюһун туруоруохтаран, маны таһынан бүгүн киэһэ Саха театрыгар республика салалтата уонна общественность кыттыылаах үөрүүлээх мунньах буолуоҕа. Кузьма Осипович кырдьык даҕаны республикаҕа автономияны сайыннарыыга Аммосовы, Ойуунускайы, Баһылайба Жакобу кытта тэҥҥэ сылдьыспыт киһи диэн сыаналыыбыт. Онон бу кини бүгүн бурдук чиэстэниитэ бу олох ирдэбилэ буолар. Биһиги урукку республикаҕа үтүөнү, үчүгэйи оҥорбут дьоннорбутун умнар кэбиһэрбит сатаммат.